Artık üzme kendini. Bak yatırımcım var. Projen hayata geçecek, hayallerin gerçekleşecek. Yok hayır Zeyno. Projeye yatırımcı bulundu mu gerçekten? Doğru mu duydum? Ne dedim ben sana? Sen bunun da altına kalkarsın demedim mi? Ya anlaşma falan yok. Yok anlaşma. Sözleşmeyi yırtıp attım. Neden? Niye bunu yaptın? O anlaşma toprağa zarar verecek ve üzülmesini istemiyorum Ardan. Gonca, bu senin hayalin. Toprak denen o herif için bundan vaz mı geçeceksin? Benim kararım kesin. Tartışmaya falan açık değil Ardan. Gonca sen aklını mı yitirdin ya? Bu senin hayatının fırsatı. Sen o sesini bir düşür bir bakayım. Baba tamam. Tamam kızım, tamam. Arda, ben kızıma hiçbir zaman bağırmadım. Sesimi yükseltmedim. Senin de bağırmana izin vermem, tamam mı? Özür dilerim Tahir amca ama hayatının fırsatını tepiyor Gonca şu an. Fuat Bey'in teklifini kabul etmeyeceğim. Tamam kızım. Sen ne dersen o. Toprak arıyor. Alo, Gonca nasılsın? Merak ettim seni. neredesin? Sana anlatmam gereken şeyler var. Neredeyim? Doktorun evindeyiz. Eğirdir Kalesi'nin dibinde bir yer. Tamam, bulurum orayı. Geliyorum. Tamam görüşürüz o zaman. Baba, ben Toprak'la buluşacağım. Tamam, dikkatli ol. Görüşürüz. Oo Gonca kızım hoş geldin. Hoş bulduk. Gel yavrum gel. Hoş böyle. Gel bakayım sen. Ya ben çok isterdim Ali. Giydirmem mi? Giydiririm tabii de şimdi Gonca gelmiş beklemesin. Ayıp olmasın. Sana kolay gelsin. Giydir Ali. Giydireceğim. Toprak nerede? Burada kızım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bir konuşabilir miyiz? Tabii. Siz konuşun yavrum. Sizin eve gittim bugün. Neden? Babanla dedene Fuat Bey'le ortak olmayacağımı söyledim. Madem o adamın sana kötülüğü dokunuyor, o zaman bana da kötülüğü dokunuyor demektir Toprak. Ya benim ailem keşke senin kıymetini bilse. Sen neden buradasın? Çalışmıyor musun bugün? Biraz uzun bir hikaye. Bir süreliğine burada yaşayacağım. Neden? Konağı terk ettim. Benim yüzümden mi? Evet, senin yüzünden. Sen benim gözümü açtın Gonca. Eğer sen Isparta'ya gelmemiş olsaydın... ben hala ailemi tanımıyor olacaktım. Abo neden hala peştemalle duruyor bu adam? Ali beni bir türlü kurutamadı. Onun için saçlarım hep nemli kaldı kraliçem. Tövbe. İşte evim artık böyle. Ali, Lavdak'tır, Fatma Ana. Çok kalabalık bir evim var. Ne güzel işte. Ya toprağım. Ben bu adamı kuruttum. Şimdi diyor ki benim saçlarımı limonla. Neymiş kraliçesine yakışıklı görünecekmiş. Vallahi eridim, kurudum, bittim ya. Yenge, Canım, hoş geldin. hoş bulduk. Yenge, Ay, biz Nurbanu'yla ayrıldık yenge. üzülme. Nurbanu.